Covid-19-imut akiuussutissamik sooq kapitissanerlutit uani paasisaqarneruit. Akiuussutissalersuineq nunarsuaq tamakkerlugu covid-19-imik tunillaassuuttoqarnermut akiuunnissamut sakkussaavoq pingaarutilik. Coronavirus nualluutaavoq nutaaq, taamaattumillu timit tunillatsinnermi akiuussutissaqarani. Akiuussutissaq timivit tunillatsissimanermut illersornissaanut iluaqutaassaaq. Akiuussutissamik kapineqarnikkut qanigisavit covid-19-imik tunillatsinnissaannut, napparsimarululernissaannut, toqquteqarnissaannullu pinaveersaartitseqataassaatit. Akiuussutissamik kapineqarsimasut amerlaneruppata tunillaassuunneq aqukkuminarnerussaaq. Taamaasilluta killilersuiunnaarluta inuuneq nalinginnaasoq uterfigisinnaanialissagatsigu. 2021 aasarnissaanut innuttaasut 18 sinnerlugit ukiullit tamarmik covid-19-imut akiuussutissamik kapineqarnissamut neqeroorfigineqassapput. Nunatsinni akiuussutissanik kapineqartut siulliit Pfizerimik kapineqarput. Maanna akiuussutissaq Moderna atorneqassaaq. Taassuma nunatsinni angallanissaa pisariinnerummat. Akiuussutissat tamarmik RNA-teknologi atorlugu sanaajupput. RNA-mik akiuussutissaq virusip pinnguutaata ilisarnaataanut assigisumik imaqarnermigut iluaqutaasarpoq timivit akiuussutissanik sanatitsinissaanut aallartitsisarami. Taamaaliornikkullu coronavirusimik napparsimalernissamut illersorneqalissallutit. Akiuussutissaq Moderna Pfizeritulli pitsaatigaaq isumannaatigalunilu. Covid-19-imut akiuussutissamik kapineqaruit akiuussutissat allat assigalugit kingunerluutinik malugisaqarsinnaassaatit. Akiuussutissat taakku marluk nunatsinni atorneqartut Moderna Pfizerilu annikitsunik qaqutigoortunillu kingunerluuteqarsinnaapput. Assersuutigineqarsinnaappullu iluaalliorneq, kapitiffiup nalaani aappillerneq, kissarneqalaarneq saarnerinerlu. Assersuutigalugu kissarneqalaaruit tassa timivit akiuussutissaasa qiserujaarnerattut paasineqassaaq. Taamatut annikitsumik kingunerluutinik misigisaqaruit peqqinnissaqarfimmut attaveqartariaqanngilatit. Kapitereernerup kingorna 5 minutsit tikillugit timit sapigaqartutut qiserujaarsinnaavoq. Taamaattumik kapitereernerup kingorna 5 minutsit issiaqqaassaatit peqqissaavimmi sulisut ajunnginnissat qulakkeersinnaaniassammassuk. Coronap nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuunnera kigaallatsinniarlugu innuttaasut amerlanerpaat akiuussutissamik kapineqarsimanissaat pingaaruteqarpoq. Taamaammat illoqarfigisamik qaqugu akiuussutissamik neqeroorfigineqarnissat malinnaaffigiuk. Akiuussutissamik kapineqannginnissat toqqarukku napparsimalersinnaavutit aamma inuit eqqanniittut tunillaassorsinnaavatit. Akiuussutissamik kapineqarnikkut inuiaqatigiinni pisussaaffimmik takutitseqataassaatit kiisalu Kalaallit Nunaanni nappaatip navianartup toqqutaasinnaasullu ingalassimanissaanut peqataassallutit. Kalaallit Nunaata akiuussutissat Danmarkimit pissarsiarisarpai innuttaasut amerlassusaat naapertorlugit. Qaqugu sumilu akiuussutissamik kapuisoqassanersoq tamanut nalunaarutigineqartarpoq. Taamaattumik covid-19-imut akiuussutissamik kapineqarusunnerlutit aalajangereersimanissat pingaaruteqarpoq. Akiuussutissaq itigartikkukku qaqugu akiuussutissamik kapineqarnissamut periarfissinneqaqqissanersutit ilisimaneqanngikkallarpoq. Illoqarfigisanniinngikkuit akiuussutissanilli akuupuisortoqatigiit tikisimasaanniillutit piffimmi tassani akiuussutissamik kapitissinnaavutit. Siullermik kapitereernermit aappassaanik kapitinnissamut sapaatip akunneri pingasut arfinillillu akornanni utaqqissaatit. Illit pillutit inuiaqatigiillu pillugit Kalaallit Nunaanni covid-19-imut akiuussutissamik kapineqarnissamut neqeroorfigineqartamarmik akuersinissaat kaammattuutigineqarpoq.